بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Kitab Riyadus Salihin, Al Imam Nawawi rahimahullah lekké dé, ere hoódde, باب حق الجار والوصية به, jiranor hók, jiranor loi wosiyot goijjé dé, ere hoódde, عن ابن عمر وعائشة رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما زال جبريل يوصيني بالجار حتى ظننت أنه سيورثه. Ibne Umar, Aisha radiyallahu anha, tará hoódde Rasulullah sallallahu alaihi wasallam e añáre, añáre hoi, yáni hoi diyé, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam e hoódde Jibrail añáre wosiyot goitté goitté, endilla gorí wosiyot gorí táikke dé, añí buijjí dé hondilla ekkuare mumkin, yáni jiranore endilla gorí hók dibálla dé wosiyot gorédde, mumkin ekkuare añí buijjí dé jiranore miras dis, jirane miras faibo. Eén hoibó de aijja ekkuare, añáttu eén laiggé. Yáni eén hoibó, eénle hoibó fán dilor mazé guman aiccé. Muttafaqun alaih. Yáni Bukhari Shorif, Muslim Shorif riwayat. Mani, yáni endilla gorí hók, jiranor hók iriya. Toi Muslim Shorifor mazé asé dé, Abu Huraira radiyallahu anhu hadis, لا يدخل الجنة من لا يأمن جاره بوائقه. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam formadde, jonnotor mazé no gúlibo, ze niki ítar jirane tar aziyot, tar bola, tar doc, tar zulum, tar burai wagera sói no fare. Bawaiq mani hoi dini de, burai, aziyot in tini de. Muslim Shorif riwayat. وعنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يا نساء المسلمات، لا تحقرن جارة لجارتها ولو فرسن شاة. رواه مسلم، رواه البخاري ومسلم، متفق عليه. Ódde Abu Huraira radiyallahu anhu formadde, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam formaide, beçiyaindóre hoódde, ó musolmanor beçiyain, tuáñra jirane maiyafuaindá, ar uggwá jiran maiyafuare salon talon, torkari wagera, góror saman taman waniyan, fagedor saman taman waniyan kessú diya foille do. Do, magileyó do, no magileyó do. Hátta hoóde, tuáñra cóñço cóñço sis óile dó, góror mazé tuáñrattú no lager cóñço cóñço sis. Tuáñra iddúre inore hekarot goró, tuáñrattú inore fac no lage, ín uddúa do, ítarattú mumkin laibo. Yián táke hoóde sóolor kúri, sóolor théngor kúri, ín hálake félai de maincé. Ín uddúa do tuáñra, ín dile tuáñra ín uddúa, yián tuáñra cóñço bóli no buijjó, hekarot no buijjó, mumkin tuáñrattú ín laibo. Tarattú ín faida óibo, tuñí hoói no faro, félai do, ottór félai dile neamotor nacúkuri. Uwá óile jiranor hók adayor. Muttafaqun alaih, Bukhari ar Muslim Shorif riwayat. Tílla jiranor hók adai baade jiranor uggwá kúci ó, jiranor uggwá taalluk bála táke. Hoóde, وعنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لا يمنع جار جاره أن يغرز خشبة في جداره. Ódde Abu Huraira hoódde Rasulullah sallallahu alaihi wasallam formaide, jirane zodi ítar dhebal, tuáñr dhebal bazai óde óile, ekkán gas tas kessú illa tuáñr dhebal mazé bazai diya forer. Illa óile hoóde mana no goijjó tuáñra. Te ثم يقول أبو هريرة, Abu Huraira hoódde, ما لي أراكم عنها معرضين، والله لأرمين بها بين أكتافكم. Abu Huraira saádde hádis ibá zetará hoór ítarattú gom no lage, nizor mazé dekí taajjub óiye. Abu Huraira hoódde tuáñrar muúsa marim hádis ibá, tuáñrar, yáni duwáñsa marim hádis ibá. Tuáñrar kiyólla inga hádis ibá mainto no sór, fidde félor. Bukhari Shorif ar Muslim Shorif or muttafaqun alaih. Te tálla ar uggwá hádis Nabi sallallahu alaihi wasallam Abu Huraira hádis hoódde, وعنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فلا يؤذ جاره. Hoóde ze niki Allah loi iman ane, ar ahérator din loi iman ane, yáni mumin boni riya, sóccai mumin ó, fakka mumin bonto mone hoó, íte فلا يؤذ جاره, jiranore aziyot no goijjó, duk no diyó, toziya no diyó. ومن كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليكرم ضيفه. Ar ze niki Allah loi ar ahérator din loi iman ane, íte, yáni, illa mumin óito sa, íte mumin bonto mone hoó, íte mehmandari goró, mehmanore ekram goró. ومن كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقل خيرا أو ليصمت. Ar ze niki Allah loi ar ahérat loi iman anibo, imandari bonto mone hoó, fakka imandari óito mone hoó, íte hoóde bála hotá hoiba maincóre, antor inzam mari táko, faltu hotá, batti hotá, bol kélar hotá, fosá siyasotor hotá, zin faida nai, uitar bonnai, itar bonnai, ó gorom enguji, uti enguji, te enguji, uti macakil gojji, intin, intin zubanot kessú olo. Muttafaqun alayhi, Bukhari Shorif ar Muslim Shorifor riwayat. Ar uggwá hádis Abu Shuraih al-Khuzai radiyallahu anhu hoódde, ar hádis Nobi sallallahu alaihi wasallam ttu riwayat goijjé, أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليحسن إلى جاره. Hoódde ze niki Allah loi ar ahérat loi iman ane, yani iman mumin bointo mone hoó, íte jiranore ehsan goró, jiranore ki hédmot goró, musaada goró, jiranore bálai goró, jiranore yani sahajita goró, ehsani goró. ومن كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليكرم ضيفه, endilla ekram goró mehmanore. ومن كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقل خيرا أو ليصمت, endilla bálai hotá hoó, yáto nizor mari táko. Hádis ibá Bukhari Shorif, ibá Muslim Shorif riwayat, Bukhari Shorif mazé kessú tura mura ibáttu riwayat asé, yar age zibá hoiyé hádis ibá Bukhari Shorif ar Muslim Shorif riwayat. والله أعلم، وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم.